Último fin de semana en las charcas de Santa Amalia, en Badajoz. La Sociedad de Pescadores Local se ha animado por segundo año consecutivo a organizar una prueba de pesca de agua dulce. Es el Máster Sajonia, una cita para aficionados al CUP que va a más y que este 2019 ha consolidado su apuesta dentro del calendario oficioso de competiciones. Y todo con el permiso de la lluvia que hizo acto de presencia en el Máster. Empezamos el año pasado con esta locura, porque la verdad es una locura, porque es una sociedad de pescadores muy pequeña, pero debido al escenario que tenemos, pues decidimos hacer algo un poquito más grande. El año pasado tuvimos unos 60 participantes y a través de las redes sociales la verdad es que empezó a venir gente de toda España a preguntarnos, y esta es la segunda edición. Esperamos consolidarla y que cada año vaya más. Pues en esta fecha lo hacemos porque si no aquí en verano salen muchísimos peces. Y entonces queremos hacerlo ahora, pues la charca está mucho más técnica, hay que buscar mucho más los peces, la pesca está más fina y la verdad es que así lo que hacemos es subir el nivel de competición. Este 2019 han pasado de los 70 participantes y se ha subido el listón de calidad. Ninguna de las buenas cañas de pesca al CUP españolas y portuguesas se quiere perder esta prueba. Una de las últimas oportunidades de competir en esta modalidad antes de que finalice el año. En cuanto al escenario, se compitió por sectores en las dos charcas de Santa Amalia. Es invierno, les hemos echado muchísima comida estos días. Entre los entrenamientos y los 2 días que llevamos, pues comen mal, poco, de tarde en tarde, se va saliendo alguna, pero no lo que suele salir en esta charca. Aquí siempre salen muchos peces y sin embargo ahora en invierno pues para mucho. Pues mira, ahora un poquito mejor, porque las 2 primeras horas, 2 horas y pico, fatal. Se ha dado súper mal. Hay mucho frío, viento y al final esta charca lo que tiene es que cuando se junta tanta gente para pescarla es complicado dar con los peces. Fue complicado dar con los peces, sí, pero ese era uno de los objetivos de los organizadores, la Sociedad de Pescadores Amalienses. Estas charcas son tan prolijas en capturas que hace falta el factor clima para que haya más competitividad entre los participantes. El objetivo, que el Máster gane fama de ser una prueba técnica, si bien se trata de una competición popular abierta a todos los aficionados al CUP, los buenos y los no tan buenos. Yo creo que irá cogiendo mucho auge porque es una charca muy cómoda, llegan los coches casi alrededor de toda la charca y bueno, la pesca es muy bonita. Y en un sitio así en invierno que se cojan peces, pues hay pocos escenarios que se cojan siempre peces. Como se esperaba, las puntas son las que van delante y después nosotros a coger lo que podamos. Pero encima el día no acompaña, la charca, el tiro es mayor que otros días, lo que te hace pescar con flotadores más gruesos y las picadas se fallan y la verdad es que es un día malo para la pesca. A pie de charca iban teniendo lugar los pesajes. 13,200. 4,830. 15,990. Perfecto. 16,300. Hoy la pesca estaba muy difícil. El puesto, cuando me ha tocado, no me ha gustado. No era buena, aparte de ser punta, era la sombra, aquí un sombrío. Ayer se sacó muy pocos kilos en este puesto. Y he pescado muy fino con una boya de 0,10, hilo 0,10, muy finito, con solo el 22. La pesca ha entrado muy despacito, poco a poco. Y he sacado los pececillos y, bueno, he hecho primero. En la entrega de premios, aplausos y caras muy felices. La sensación general de este Máster Sajonia 2019 fue muy buena, especialmente para sus ganadores. Tomás Romera fue tercero, Antonio García segundo y Joaquín Calle primero. Volvemos a la caza con todo un